Z księgi przysłów. Czyż mądrość nie nawołuje, nie wysila głosu roztropność? Na najwyższym szczycie, przy drodze, na rozstaju zasiada, przy bramach, u wejścia do miasta, w przejściach głos swój podnosi. Odzywam się do Was, mężowie, wzywam Was, synowie ludzcy, prostacy mądrości się uczcie, nierozumni. Nabierzcie rozsądku. Jam mądrość, roztropność mi bliska, posiadam wiedzę głęboką, bojaźnią Pańską, zła nienawidzić, nie znoszę dumy, złych dróg, wyniosłości ust przewrotnych. Moja jest rada i stałość, moja rozwaga, potęga. Dzięki mnie królowie panują, słusznie wyrokują urzędnicy. Dzięki mnie rządzą władcy i Wielmoże, rządcy prawowierni. Tych kocham, którzy mnie kochają. Znajdzie mnie ten, kto mnie szuka. Bogactwo jest ze mną, i sława, wspaniałe dobra i prawość. Mój owoc cenniejszy niż złoto, a plony niż srebro najczystsze. Drogą prawości, jak rocze, ścieżkami sprawiedliwości. By przyjaciół obsypać bogactwem, i napełnić ich skarbce. Pan mnie stworzył, swe dzieło, jako początek swej mocy, od dawna, od wieków jestem stworzona, od początku, nim Ziemia powstała. Przed oceanem istnieć zaczęłam, przed źródłami pełnymi wody, zanim góry zostały założone, przed pagórkami zaczęłam istnieć. Nim ziemię i pola uczynił, początek pyłu na ziemi. Gdy niebo umacniał, z nim byłam, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu stawiał granice, by wody z brzegów nie wyszły, gdy kreślił fundamenty pod ziemię. Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu. Cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, znajdując radość przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie, szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Przyjmijcie naukę i stańcie się mądrzy, pouczeń mych nie odrzucajcie. Błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy, bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Kto mnie nie znajdzie, duszę swą rani. Śmierć kocha każdy, kto mnie się wyrzeka.